Сәлем, бітігідігілі. Мен, короче, кетіп барамын, біләгідім қайда. Әлі кетіп бармайым, әлі такси күтіп өрейм. Неге барам? Білім, қайда барам ғалым мен? Универмаг Уфаға. Анда, сәсімді снимать тәлерді. Шунан кері орына қоялар. Короче, коррекция что там, коррекция. Вот замана өтей. Кірпікке коррекция штейдер, сәске коррекция штейдер. Вообще қырықтау. Короче, достар, сақ келіп еттім. Әлі пробкала 1 сағат отырдым, представляйте ме? Бүтін жерде авариялар. Әлі қар яуғанға шулай мекен. Короче, мен лифтқа отырғайын, мана подписчицамды отыраттым. Қаяқтан? Әбиялилден болады. Тоже әбиялилден. Әбиялилден. Менің землячкам, представляйте ме? Ташболаттарға сәлем айтайын. Ташболаттарға сәлем. Ташболаттарға сәлем, әбиялилдерге сәлем. Мына даже қайда лифтті хәрні, қайда бақалдың? Нем башы. Қарағын, достар, біз, короче, лифтта застряли, бұнда хүлесіп тұрып, кері асқа ташып кеттік таху. Наташа, привет. Ой, какая ты прикольная, как чебурашка. Ой, прикольно, действительно. Это моя помощница Карина, я теперь не одна работаю, все, у меня есть помощники. Ой, круто. Все будем делать быстрее. Была, достар, сестер туралы. Был мына Big Mama Hair студия наращивания волос. Ошонда мен сәсімді үскірдім. Әлен сәмәртәуі хізге хүйләгәнім бар. Хәдір опять-таки біз ішлейбіз коррекция. Наташа, что мы будем делать? Мы будем делать коррекцию, снимать все волосы, заново капсулировать и наращивать. И добавим еще немножко объема. Ай, короче, меня еще олынрақ ішлейдер и қалынрақ ішлейдер сәсте. Прикиньте, мое самое любимое слово. Мына қарағыл достар, түрді түсті сәстер бар. Кудряшкалар бар, прямые бар. Нинде түсті ілейгеді бұнда бар. И еще, Наташа, что, где у тебя вот еще? Здесь еще у меня склад волос. Бұнда склад сәстер. Представляете, мы целый склад. Ты где берешь эти волосы? Скупаю у детей. Алдаша, достар, санып қоймағын. Наташа, еще ты расскажи-ка про волосы моим подписчикам. Постоянно спрашивают, эти волосы красить можно? Как их мыть? Бальзам использовать можно? Красить можно? Все можно. Все, что вы делаете своими волосами, все можно делать. Ходить в баню, ездить на море, волосы красить, тонировать, даже немножко посветлее обесвечивать, кому приспичит. Бальзам, маски, все можно. Но единственное, что нельзя, это масло. Масло? Да, маслом нельзя пользоваться, они просто слезут. Короче, башы қылған май қыламағын, ни в коем случае, иначе сәсі тұрып қалағын. Короче, достар, әдір көрхәтәм әдген несік сәсті снимать етәлер. Все вообще очень легко и просто. Нажимаем, спускаем. Все волосы, все живые, все на месте. Бұл бисәкәй бес менің сәсімді yok қыста бітірді, ана қарағын. Бұл яғы уже қысқа қара, весь yok қыстаны, әдір бұл яғын yok қыстай. Ты мне все волосы повыдергивала, Наташа. Бұнда Наташаның помощницасы бар, Карина. Ол, представляете ме, башқұрт, который хүйләшмей башқұртса. Бұна ол. Сәлем, Карина. Башқұрт, который... Ну-ка, сәлем скажи. Сәлем. Ты же башқұрт? Почему не разговаривать итахен на башқұрт тілінде? В городе выросла. В городе выросла? Это не оправдание вообще-то. Как так можно не знать свой язык родной, а? Карина, и что за имя вообще Карина? Башқұрттар Карина деп қушмайдар. Evet. Что тебя назвал? Да? Да. Карина, наверное, ты. Карима. Карима? Карима. Правда, что ли? Да, на башке. Я тебя тоже теперь Представляете? Теперь мы знаем настоящее имя. Карине, оказывается. Представляете вы? Все, Наташа. А то Ты- ходят тут Карина, Не Карина. Карина, Карина. Эй, Карине, сәлем. Достар, мен опять-таки кетіп барамын Альбина көршіге. Түшірге байын. Бұна ол. Сәлем. Привет. Прогулка асықтығыр әлі. А? Прогулка асықтығыр әлі. Эй, привет, гномик. Ой, ты бублик какой. Ой, ты модырқай. Сен қалдар несі? Альбин ана мехтар кейіп алған қарағыд әлі. Бай бисәлері көк. Мен спортивка өрем, бұл бай бисәлері көк кейініп алған. Менің баламды бағарымды жоқтатып матыша тышты. Кеткен әсәйін башына елекке. Мурат шоки ята.
Bahar kayımda. Кому сказала? Достар, хәзер мин һезгә эшләйм рум-тур по дому Альбины. Был шкаф, был бәпәйчик самый бәләкәй Альбинаның карагыз нәмәдә детский бар аның. Ха-ха-ха-ха. Ох, бунда бардакты карагыз әле. Был бахыр бәпәйне лә ташлап куйгандар. Кем бардак куйыштырды? Саяптам достар, рум-тур эшләмәдем. Альбинаның үз бала, еще торттар бешереп хата, шуга аның вакыты юк. Шуга шулай бардак. Внимание обращать итмәгез. Карагыз нәмәдә вечерний күлмәк киеп алган. Вечерний күлмәк киеп кайда китергән атам? Блин, бер гына. Ирене буяп алган, өйдә утырган хатын карагыз, ирене кып-кызыл буяп алган. Хотя бы тышка сыгып йөреп кенә ана вечерний күлмәк кигән, буянган. И коляска белән балаһы белән тышта йөреп аткан була. Muratик, temli mi yoğurt? Temli mi? Oy temli, evet. Kalay temli yoğurt. Aşağı memem aşağı. Альбинаны кайтып барган, бунда уже әсе килеп биткән. Сәлам. Сәлам. Еп-яшел булып киенеп нимә эшләйм монда? Кызыл машина булгач, кызыл куртка киергә вообще-то. И не по цвету, не по стилю. Кино төшереп атты. Кино. Ой, Алла. Яшәгән катылып булмай. Ой, Алла. Гафуйте, нимә әйтергә белмәй белән инада тел дубовый булалга. Короче, минең яраткан һүзем, короче, достар, мин бүген обедка, нимә обедка, ужинга, ужин караңгы төшкән, бешергә йөрүем беләһезме нимәкә, бер тәмлекәс. Ну, уны мин әллә нисә мәртәбә һезгә күрһәткәнем бар ул тәмлекәстә. Овощи в духовке. Әрсебәдә куйдым картоф, менә ошай кольцами кыркып, шуннан һоң тавык эте, морковь, болгарский перец, чеснок һәм дә кәвестә. Ошу продуктлардан әзерләйем тәмлекәс. Алам табак, шунда халам подсолнечный май, тоз, кара борос, кызыл борос, сиз бергә бутайым. Алам кәбистәне кыркам, ошолай крупный долькаларга. Можете овак долькаларга эшләргә. Шуннан һуң ошо смеска алам кәбистә менә. Бер долькасын алдым, ошолай буяйым. Морковьты тоже кружочками. Болгарский перец. Тоже дөбер шатыр. Атма шундай итеп турагы да була. Шуннан һуң ит, болгарский перец, морковь, шуннан һуң өстенә халам картоф, чеснок турап халам, подсолнечный май, тоз, кызыл борос, кара борос и дөбер шатыр. Төште. Буны ята минең кәбистәләрем. Шуның эргәһенә халам уже калган овышларды. Фольга менән каплайым. Всё, бер листты куям духовкага. 2 листы тыктым менә духовкага. Конвек томатка, самый большой градуска куйдым. Шуннан достар, почти овощлар әзер булгач, мин фольгасын снимать итәм дә и подрумянивать итәм. Достар, теге тәмлекәс бешеп сыкты. Менә кәвестәләре, картоф, ит һәм морковь. Картоф, морковь, ит. Эй, картоф, морковь, ит ашайһыңмы? А? Мин картоф, морковь ашамайм. Әни ашайһың? Кишер белән бәрәңге ашайм. Альберт кишер белән бәрәңге ашай. Без Азалия картоф, морковь ашайбыз. Evet Азалия. И бепем асып кайткан укудан әле генә кайтып ингән. Альберт әле генә эштән кайтып ингән. Бөтәһе асыккандар. Бу блюданы достар майонез менән эшләргә мөмкин. Но мин майонез менән эшләмәдем, чөнки ошо иптәш диетала на ПП. И уның изжога жирныйдан. Хәзер наконец-то ашайым бу тәмлекәсте. Майонез төбендә генә торып калган. Ошайтып, булар бөтәһе НПП. Бу майонезга торып калмаган, карагыз әле. Достар, ой. Юк майонез. Кем ашатты майонезды? Син. Мин. Так. Ошайтып икмәккә майонез салайсыз, достар. Нык тәмле, но нык вредный. Ашамагыз былайтып. Не повторяйте за мной. Это очень вредный ризык. Дистәйһең да? Ой, ахытты. Мыйк. Еще дистәйһең чеснок. Альберт сразу ох тетюда. Иттен бу иргәде упсыга һалды. Әйе. Диванда ятайһың? Никакой диван. Ир менән катын отдельно йоклаһалар, арасында йылан ияләйти. Җиттеңме?
Evet. Azalya bu ispat çalışır. Bugün biraz da benim beni kulaklar gibi. Короче, достар, мен біләһегеҙ, мен ҡайҙа килдем? Мин ҡайҙа килдем ул вообще? Был свадебная... Достар, әгеҙ кем ул вообще итеүҙе? Мин даже белмәйем, достар, ҡайҙа килгәнде и кем мине саҡырғанды. Һеҙ кем? Мен видео төшөрөүсе, был беҙҙең фотостудия, һәм Ага, була Әлиә беҙҙең алып барыусы, һәм беҙ Етимедиа. Әйҙәгеҙ күрәтәм, хәҙер ҡайҙа беҙ төшәсәк. Мына ошонда алып барыусы ултыра, мына ошонда һеҙ ултырағыҙ, ошайҙып. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Вот именно шай ултырам. Именно шай. Тәпешкә киеп. Тап шулай. Ҡайҙа минең тәпешкәм? Мына үҙе Әлиә. Һаумыһығыҙ, Әлиә. Мин даже белмәйем дә, ҡайҙа мине саҡырғандар, нимә эштәйҙәр. Короче, дуҫтар, мин даже әйтәм бит, белмәйем нимә өсөн мине саҡырғандарын. Хәҙер, походу, мына сәйсерәләр шикелле. Пожалуйста, әйтегеҙ әле, мин бында ни өсөн килдем? Һеҙ мине нимә эшләтәгеҙ? Короче говоря. Иң беренсен мин нык итеп танышкым килгәйне. Шуга бер проект уйлап сыгардым. О, катын-кыз дип атала. Һәм шу проектты әзерләгәндә опрос үткәрдек тә, кем һезнең өсөн өлгө, уңышлы, шундый бәхетле, шәп катын-кыздың өлгөһе дип сорагайным. Милош апай, домохозяйка дип әйттеләр күптәр, шуга менә бүген интервьюга сакырдык та инде. Нинди истә уйдар, нинди хыялдар, нинди теләктәр һәм нимә менән янып яшәгез икән белер өчен. Абыл һеҙҙең ирегеҙ, evet, Әлиә. Ул минең батырым. Ҡайҙан әле икегеҙ ҙә ҡайҙан? Баймаҡтан, evet. Баймаҡтарға сәләм әйтегеҙ әле. Баймаҡ, сәләм. Ишетегеҙме, дуҫтар? Баймаҡтарға ҡайнар сәләм! Мына хәҙер тауыш нығыраҡ ишетен өсөн, матурыраҡ ишетен өсөн, мына ошо петличканы танаға тығып, йәшәр тана. Мин аны маңҡалап килтереп сығардым. Мына өстән. Был какой-то петличка, дуҫтар, ҡарағыҙ әле. Пипочкаға оҡшаған. Петличка. Тауышы матурыраҡ гөлләһен өсөн. Ҡайҙа тығабыҙ аны? Күрәтәйем. Аттан үҙең индерәң дә. Хәҙер индерәм, дуҫтар, ҡарағыҙ. Был петличканы ошай индерәһең, оказывается, арттан ғына. Так, ҡорһаҡты төшөрмәҫкә. Шунда беҙ ҡуябыҙ. Дөрөҫмө? Шулай. Почти. Хәҙер ишо беҙ. Бына кеҫәгә ҡуябыҙ, ишо. Все. Бына, оказывается, кеҫәгә тығасың, дуҫтар. Все, короче, дуҫтар, минең хәҙер бар петличкам. Представляете, әҙеке юҡ петличкаға. Беспетличный. Беспетличныйҙар, а мен петличный, оказывается. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, бында, короче, новогодний фотосессия эштәйҙәр. Ошо нәмәгә ултыралар да. Мин точно нимәләп төшөнөм, а? Точно? И ошолай итеп өйөп фото төшөрәләр. Ошолай. Күрәһегеҙме? Был еще красивый өйлә. Хәҙер өрөлөп ҡарайым. Ярамы өрөлмәй? Өрөлмәйме? Короче, был өрөлмәй, дуҫтар. Бынау ошолай. Надеюсь, мин потолок не обвалится. Ой, лучше төшә кәрәк. Көз бабай менән бергә Дед Мороз идет. Яңы ел бергә килә, значит, Новый год. Көз бабай менән бергә Дед Мороз идет. Яңы ел бергә килә, значит, Новый год. Дуҫтар, оказывается, яңы ел етеп килә, прикиньте. Исеме не тора, дуҫтар. Батырхан. Һин кәләш алмағанмы? Дуҫтар, был, короче, кәләш алмаған. Әй, был һинең телефоныңда һалды. Кәләш алмаған. Ҡәҙерле подписчиктарым, мин иши бер егет таптым һеҙгә бөгөн. Был Батырхан, профессиональный оператор. Так, Батырхан, һинең сәй? Миңә 19. Алдамы? Алдамай. Короче, барыбер да 19 йәш Батырханға. Ул холостой, өйләнмәгән, йөргән ҡыҙың юҡ инде. Бар. Эй, напашы, ул, короче, не холостой. Аты нисәп сүртеп тораһың? Баҡҡанда тик торасы үҙе. Ошо ҡабат. Эй,